Sartini narangni o haba panchayat committee hall haba nago je president phaimani bobo hai koklam salake ekhaiba bijit ni bisinga bobo hai noga habo ini hambai ini hotat kai bosuna atta wa anapun thaiga jeng ang tini dusgyo phainai tini agi jengbai palbaksa andolon khai thanai Bishomoni Deborma tei Ratanmoni Deborma borok hanya ini kenapa borok no bijit hanya phainai engkai norok bo kita logeri dihin sama bai jeng tini hotat kaino jotono jeng telepon bai khoborika khobori ini jotono oro buri chela jeng kuthum laika engkai borok ni agi je andolon khai temani tini hati jokhon bagai 1967 ni simi borapur jubo samiti khayo jubo samiti khai no 1979 ni danga morsara je semi danga ungthangmani abubo manjakha engkai 1980 ni gotonarok chini borok buti khai satok jakha bahai ke borok jelo top jagai ulta khasi jagai hati dokhoni bagai samtango nei satok jakha omo hairo kogrok kaham tini oro jubok rok no bokchar klangka engkai boni bagai jeng oro soder sojona hotat ke jeng bo ma kuthum laika bono logeri no nei engkai chini je mansak jeng bono logeri kha engkai bobo boro tini kok kaham bini agi andolon khai thangtani bono je logeri na je o duski amchaini a kobrok no bo sai thanarika bini musungma bhaino bini শিক্ষানি proti chini borok rokno tisanani musungma bhai boapuru chini o telamora area no 15 ta de 16 ta school khulaka TTLIP ni a jorao jengbo bini a school o magna jengbo volunteer service ma khaika ma phurungka apuro English medium school khologoi bojodi khlaiya hangkai tabuk chini cherai rok je English medium ni muho phaimani English medium akase inspiration mamani abo phaigla khamu tamni hangkai ajoro hakim parani hakim deborma hintongo bini busara bolin deborma engkai torun tabuk ADM ojit doctor oborok jotono bini school pori kaham pus mane boni bore tebu to machini shokti ni bupayung unko borimol song sekor song bohai tini o duski amchayo sudu sini do duski amchai simia sara tripura adi borok jokhon Shillong ni ferotung thaika apuro TCS rogo boro 1 number 2 number marugu jehetu English medium background student